Malɛ. Cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔ. Ɛn dämuɔrun ɛ Charles Kam. Cä ben kä yɛ kɛ Monday kä lesson in bärɔwdiɛn. Lesson in bärɔwdiɛn ruacɛ kɛ ɣöö kɛ kɔn ji̱ cieŋ ro̱o̱ nhial. Kɛ kɔn ji̱ cieŋ ro̱o̱ nhial. Gua̱a̱th ɛmɛ ce̱t mi la naŋ kɔn ni wen ɛ Monday. Monday larɛ jɛn ɣöö cuŋni ɛ bum rɛy kua̱r. Ruac kɔn kɛ ɣöö deri cuɔ̱ŋ ɛ bum rɛy kua̱r. Ruac in ruac kɔn thi̱n walɛ ca kɔn jiök kɔn ɛ kɔn ji̱ cieŋ nhial. Kɛ kɔn ji̱ cieŋ nhial. Mä kɛ kɔn ji̱ cieŋ nhial mi lo̱n ɣöö wecdan ci nyɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ te kɔn thi̱n ɛ. Dhɔran in thuɔ̱k ɛ cieŋ nhial. Ɛn jɛn ɛmɔ ruac kɔn kɛ kui̱dɛ. Banɛ kuën kä ji̱ Philippi, cä ni mi canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö lesson ɛmɛ ɛn jɛn good lesson ni mi ruac kɛ kui̱ ji̱ Philippi, banɛ cu wä kä ji̱ Colossians. Rɛy Sabbath school in wä kɔn, in te kɔn thi̱n ɛ. Ŋäc kɔn ɛ ca lar ɛ mat nhial kɛnɛ piny, Yecu kä Philippi kɛnɛ Colossians. Canɛ thuɔ̱k kä Philippi, bi wänɛ kɔn kä ji̱ Colossae, kɛ jɛn juɔk ɛ dɔ̱ŋ ɛ bee mɔ. Banɛ kuën kä Philippi cio̱kä 3. Philippi cio̱kä 3, cɛ go̱o̱r mi cɛ jɛ kɛ thok Nuɔrä. Cio̱kä 3 bäth 19. 19 wä kä 21. Bä kuën kɔn. Bäth 19 cɛ lar inɛ. Cɛ wä pekdiɛn ɛ liaa, kä kuothdiɛn ɛ jiecdiɛn, kä liakdiɛn ɛ puɔ̱cdiɛn. Kä cikɛ ca̱riɛn la̱th kä nyin piɛny. Kä kɛ kɔn ji̱ cieŋ nhial. Kä liip kɔn ni kään mi la Kuäär ni Yecu Kritho. Jɛn bɛ pua̱ny kɔn ti thil luɔt ti loc kɛ ɣöö bikɛ ce̱t kɛ pua̱ny gɔɔyädɛ. Kɛ buɔ̱m mi moc jɛ kɛ lua̱ŋ mi jaakɛ ŋɔaani diaal kä ɣöö ɛ bikɛ te pinydɛ. Amen. Gɔaa, Paul gua̱a̱th mɛnɛ cɛ tekɛ, cɛ kɔn wä naŋ ni kä ŋi̱eecni ka̱a̱cni tëë kɔn kɛ nhiam. Ŋi̱eec ka̱a̱cni tëë kɔn, cɛ mi nɛy ti tɔ̱ ni jɛn luɔth kɛn ni ta̱a̱ in tekɛ ciaŋ ɣɔaa bä kɛ ta̱a̱ in ca imitate kɛn ɛ ta̱a̱ ɣɔaa. Kä ta̱a̱ ɣɔaa in tekɛ ɛ ɣöö di, ɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn kɛ nɛy ti jɛn wä kɛ däkä. Kä min naŋ kɛ däkä ɛ ɣöö di̱t lɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ nyin ɣɔaa. Kä min liakɛ ni rɔɔdiɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ nyin puɔ̱cä, kɛn tin liakɛ ni rɔɔdiɛn. Kɛ jɛn kui̱ mɛ ɛn kɛ ɣöö ca cärkiɛn ca kɛ la̱th kä ɣɔw, cɛ wee kɛ nɛy ti wä däkä. Cɛ nɛy ti tɔ̱ kulɛ pa̱a̱r kɛ kɔn, kɔn nɛy ti la Kurcini walɛ. Kɔn Kurcini, cɛ kɔn jiök i̱ duŋ ɣöö ci kɔn ce̱tkɛ kɛ. Ci kɔn ce̱tkɛ kɛ di, ci kɔn ce̱tkɛ kɛ kɛ ɣöö ɛ jɛn ni kɛ kɔn ji̱ cieŋ nhial. Kɛn pua̱nykiɛn kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n, ɛn kɛn ti di̱t lɔcdiɛn kɛ nyin wec muɔ̱ɔ̱n kɛ kɛ. Kɛ ɣöö kɛ kɔn ji̱ cieŋ nhial, dee lɔcdan di̱t kɛ nyin cieŋ nhial. Ci lɔcdan di di̱t kɛ nyin wec muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö kɛ kɔn ji̱ cieŋ nhial, cɛ wä kɔn ɛ banɛ li̱p ni kändan mi la Kuääran ni Jesus. Kɛ ɣöö jɛn bɛ pua̱ny kɔn ti ti bɛ kɛ ben gɛr. Ala pua̱ny kɔn ti dhiap ti ti ɛ jɛn ɛ bɛ kɛ mat puɔ̱ny gɔɔyädɛ. Ɛn jɛn ɛ lat Paul ɛ gua̱a̱mɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɛ la po ɛn mi ɛ ji̱n citizen wec, ɛn wec mɛ cɔl col ɛ ji̱ citizenship thi̱n. La te wec ɛmɔ kɛ kuäär. Ca kɔn jiök bä kɔn mi kɛ kɔn ji̱ cieŋ ro̱o̱ nhial, Kuääran cɛ wee Yecu Kritho, jɛ ram mi liep kɔn ni jɛ. Ci kɔn ce̱tkɛ nɛy tin kuääriɛn jia̱a̱ckiɛn. Kiɛ kuääriɛn nyin di̱t lɔaac wec muɔ̱ɔ̱n ti̱ti̱. Kuääran ko ɛn imɛ mɔ Lord kä ji̱, ɛn imɛ mɔ kuäär kä ji̱, ɛn jɛ nin guuri ni ruacdɛ, ɛn jɛ nin guuri ni cia̱a̱ndɛ. Ɛnɔnɔ. Kɛ dɔ̱ŋ mi thil ji̱ kuak kɛ mi ji̱ kuak ku dee thuuk in dämɛ, deri na dee näk kɛ kui̱ kä ɣöö dɔ̱ŋ i̱ ci go̱o̱r kuäär ŋɔak tɔ la nyin di̱t kä lɔaacdɛ tɔ. Ɛnɔnɔ. La bɛ ken lɔcdu lath kä ɣɔw. Gua̱th ɛmɛ ni ram mi la kuääran ni can lɔcdan lath thi̱n kä dee kɔn cär rɔn kɛn li̱w lath thi̱n. Ɛ Yecu in jɛn ɛ cɛ lar ɛ gua̱a̱mɛ kɛ kui̱ mɛ yɛt kɛn mi liep kɔn Yecu. Bɛ puɔ̱nydan nɛ ɛ jiääk ɛmɛ. Bɛ ben loc ɛ la puɔ̱ny mi ci juey ɛ bä lɛ nyɔk ɛ kap. Bɛ ben loc ala puɔ̱ny mi ci rɔ bä lɛ nyɔk kɛ dhiap. Bɛ ben loc ala puɔ̱ny mi ci lia̱a̱ bä lɛ nyɔk kɛ nen. Ɛn jɛn ni lat kɛ, ɛn jɛn ni lat Paul ɛ guamɛ. Luɔc ɛ ba bi loc ni naath ɛ jäk kɛ nɛy tin la ji̱ cieŋ ro̱o̱n nhial. Gua̱a̱th mɛ ni tekɛ example mi gɔaa mi cɛ wä jek. Example mɛ, example wut kä mi cɔal kɛ Doctor Thomas. Doctor Thomas ɛ doctor. Jɛn ni wa cɛ wä kä Ethiopia, wä ci wee kä Ethiopia. Cɛ wä cɛ tekɛ nhök mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ in tekɛ naath. Kɛnɛ ɣöö cɛ cu go̱o̱r ɛn ɣöö derɛ lat denɛ mɛ la lat doctor kä mi ci ben kɛ jɛ mɛ luäk kɛnɛ naath ɛmɛ. Derɛ jɛ cuɔp agɔaa, cɛ go̱o̱r bɛ kɔk kɛ mun. Mɛ cɛ go̱o̱r bɛ mun kɔkɔ ɛn Doctor Thomas Lambi, cɔal Doctor Thomas Lambi. Mɛ cɛ go̱o̱r bɛ kɔk kɛ mun ɛ ca jiök ɛ ci mun dee kɔk kɛ ji̱n puɔ̱nydu ɛ ciɛ ji̱n raan wec. Cɛ wee kä dee a raan wec i̱di. Doctor Lambi ɛ wa jɛn ɛ raan America. Cuɛ jɛ go̱o̱r bɛ citizenship dɛ kä America bɛ päl kɛ ɣöö bɛ kulɛ la raan Ethiopia mi dee mun gurɛ luäŋ kɛ kok. Ɛn tämɛ mi päl ɛ wecdɛ kɛ ɣöö bɛ rɔɔdɛ mat wi̱c mi dɔ̱ŋ dee lar ɛ cɛ tekɛ nhök mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy di la buny kɛ la ji̱ ro̱l buny. Kä cɛ tekɛ nhök mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn wec ɛmɔ. Ɛ bɛ wecdɛ päl kɛ ɣöö ba kur nhök ɣöö bɛ mun ɛ bɛ kɔk. Ca kɔn jiök mäni kɔn nɛy di la kurcini. Banɛ mi cät ni kɛ mɔ ca lat ɛ Doctor Thomas Lambi ɔ cɛ lat ɔ ɛn jɛn i̱ wa banɛ lat. Kɔn bä kɛ nhökdan kɛ Kritho ɛ wa kɛ nhökdan kɛ Yecu. Banɛ citizenship dan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Banɛ yiëk päl kɛ ɣöö bi kɔn kulɛ la citizenship ni ro̱o̱n nhial. Ci kɔn bi a citizen ni wi̱i̱ ni da̱ŋ rɛw ti̱ti̱. Kɛ ɣöö mi lät kɔn ɣɔw kä ci kɔn cieŋ nhial bi luäŋ kɛ lät kä ɛn jɛn lat kɛ gua̱a̱m banɛ yiëk tëëk nhök kɛ kɛl. Either banɛ nhɔk ni ɣɔw kiɛ banɛ nhɔk ni ŋa kiɛ banɛ nhɔk ni kuääran ni Jesus. Ɛn jɛn gua̱a̱ ca kɔn cɔl thi̱n ɔ. Banɛ citizenship wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n yiëk give up. Banɛ yiëk cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛ la ja̱a̱l kiɛ nɛy te roli, like strangers. Lun ni ɣöö Doctor Thomas Lambi mi yɛ wee lunyɛ kä America te bɛ yiëk luny ala raan Ethiopia mi ben yɛn ja̱l ro̱l mi kui̱cɛ. Mɛ kɔn bä mi wä kɔn ja̱l wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n banɛ yiëk ja̱l ala ja̱a̱l. Ce̱tkɛ ta̱a̱ ëë tekɛ ram mi ce̱tkɛ Abraham ëëdan jäl kɛnɛ la ja̱a̱l. Wa jɛn gua̱a̱th ca kɔn cɔl thi̱n. Nɛy tin cɔal kɛ ɛ tɔ citizenship ni ro̱o̱n nhial. Ca bikɛ yiëk cieŋ kɛ ciaŋ mi tekɛ luɔt. Bikɛ yiëk cieŋ kɛ ŋa̱a̱th ɛn ɣöö liep kɛn ni ben Yecu kärɔa. Mi cieŋ raan kɛ ŋa̱a̱th liep kɛn ni ben Yecu. Ɛn jɛn ɣöö mi cäŋ tekɛ juey mi tiam puɔ̱nydiɛn mi cikɛ käp. Bi kɛn ŋäthni jɛn ɣöö ɛn puɔ̱ny jiɛk ɛmɛ. Gua̱a̱th ɛ ben ɛmɔ ba lɛ ni gɛr bɔ. Cɛ bä lɛ wa̱kɛ jɛn wa̱a̱ di̱i̱t ɛ wa̱kɛ jɛ mɛ. Cɛ nɛy bä lɛ kok kɛn jua̱th kɛ buath ti diaal kok kɛn naati. Liɛŋ ni mɛ ci citizenship kɛl lɛl. Mɛ ci citizenship kɛl lat mɛ cɔal kɛ citizenship, citizen mɔ cɔal kɛ jɛ i̱ Job. Job cɛ ŋa̱c ɛ puc ɛn ɣöö ciɛ raan wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Cäŋ ni mëë cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ cop lɔɔcdɛ ɛn ɣöö jɛ ni ɛ jäl. Guɛcnɛ ruac in cɛ lat kä Job 19 kɛ Iyop. Ni cɔal Iyop kɛ thok Nuɔrä. Iyop 19 verse 25 cɛ lar inɛ. 25 wäkä 27. Cɛ wee duŋdɛ ɣöö kuacɛ lɛ ŋa̱c i̱ tëk gääŋdä. Min bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n ben luk kɛ jɔak. A cäŋ ni min ci guɔ̱pdä thuuk ɛ ŋotdɛ bä, bä Kuothdä nɛn. Kɛ jɛn ri̱ŋdä ɛmɛ, ɣän bä jɛ nɛn kɛ wäŋkä. Bä guic ni jɛ. A ci mɔ a ram mi dɔ̱ŋ. Cɛ wee ci lɔcdä baath rɛydä ɛlɔ̱ŋ. Canɛ jɛ nɛn. Job cɛ cop lɔcdɛ ni ɣöö juey ɛ tekɛ jɛ dɔ̱ŋ juey mi dee näk kiɛ juey mi, but ɛ cäŋ ni ɛ cuɔ̱c gup kä mëë tekɛ jɛ mi bec puɔ̱nydɛ ɛlɔ̱ŋ. Cɛ lat ni ɣöö gua̱a̱th ɛ benä. Ɣän ŋa̱cɛ jɛ ɛn ɣöö i̱ tëk käändä. Cɛ wee kä bä nɛn ciɛ ram mi dɔ̱ŋ bi ɛ nɛn ɔ. Ram mi tekɛ ŋa̱a̱th nyin ciaŋ wa di cieŋ ram mi mɔ ŋäc jɛ ɛn täämɛ i̱ ciɛ raan wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ci buɔth ɛ bä lɛ tiam. Ci rɛw ɛ bä lɛ tiam. Ci juey ɛ bä lɛ tiam. Kɛ ɣöö ŋääth ɛ jɛ ɛn ɣöö gua̱a̱th ɛ ben ɛmɔ ba puɔ̱ny ɛ tekɛ kɛn ti ŋuan ti ti bɛ yiëk jiɛɛn. Guecdɛ min ci Luk ɛ lar bä. Min ci Yecu ɛ lar kä Luk. Luk cio̱kä 24. Luk cio̱kä 24. Verse 34 cɛ lar nɛ. Cɛ wä kä lar kɛnɛ i̱ ci Kuäär ni Yecu jiɛn li̱th ɛ puc. Kä cɛ rɔ nyuɔ̱th Thaimɔn. Sorry, verse 39, 39. Cɛ wä guɛcɛ tetkä kɛnɛ cio̱kä. Nɛnɛ jɛ ɛn ɣöö ɛ ɣän puɔ̱nydä pa̱ny. Ɛ ɣän puɔ̱nydä pa̱ny. Thiapɛ ɣä kä guɛcɛ ɣä. Thilɛ jɔak mi tekɛ ri̱ŋ kɛnɛ cɔw ce̱tkɛ ti nɛn kɛn kɛ ti, ce̱tkɛ ti nɛn yɛn kɛ kä ɣä ti. Jɛn ɛ jɛ nɛn. Nɛmɛ ram mi ci li̱w. Ram mi ci li̱w ci rɔ wä nyɔk luny tekä mɔ kä go̱o̱rä ɣöö bɛ nyɔk nyuuth nɛy ti ti la bi jɛn kuäär raan lip kɔnɛ. Cɛ kɔn kam example mi thuɔ̱k in tämɛ. Mi dee kɔn thil diw kɛ jɛ ɛn ɣöö ɛ cäŋ li̱w kɔn bä. Ɛ cäŋ li̱w kɔn bä. Ŋäth kɔn ɛ ce̱tkɛ min ci Jɔp ɛ lar. Ɛn ɣöö ŋa̱cɛ jɛ ɛn ɣöö kändɛ tekɛ. Ɛnɔnɔ. Ca kɔn jiök ɛ puc, ɛ cäŋ ci kɔn buɔ̱ŋdɛ kɔŋ lɛl ɛ kuɛn tɔ. Min ca lat kɔn guamɛ ɣöö i̱ ba pua̱ny kɔn ti ti. Pua̱ny kɔn ti dhiap ti ti. Wa ba kɛ ben gɛr. Kɛ pua̱ny gɔɔyɛ. Kɛ pua̱ny ti ci thia̱a̱ŋ kɛ gɔɔy puɔ̱nyä Kuɔth. Duŋdɛ ɣöö di? Rɛy cuc kädan. Rɛy li̱thni kɔn banɛ li̱w, ciɛ ɣöö ci kɔn bɛ li̱w. Ruac ɛ lat kä mɛ kɔn ɛmɛ. Ɛ ɣöö mi cäŋ li̱w kɔn kɛ cuc kɔn, ŋäc kɔn ɛn ɣöö te kɔn kɛ gua̱a̱th mi gɔaa ni jɛn mi li̱w kɔn. Mi ci ti diaal ɛ ret kɔn kɛ rɛydiɛn ti ci kɔn kɛ bɛ lɛ jek. Cieŋnɛ ala jaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ jɛ ruac in ca ka̱m kɔn. Duŋdɛ ɣöö banɛ yiëk liɛp bet kä. Ɛ cäŋ bäk juey, ɛ cäŋ bäk buath, banɛ yiëk liɛp kɛ biɛt kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn ɣöö gua̱a̱th ɛ benä. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ puc ɛn ɣöö tëk in bi wä tëk kɔn cäŋ ro̱o̱ nhial gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ gɔɔy mi leny gɔɔy wec muɔ̱ɔ̱n ɛ te kɔn thi̱n. Nɔmɔni mi tɛɛrɛ cärä danä nɔnɔ banɛ cu jal kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱th ɛ benä ba lia̱a̱ taŋdɛ ba däk. Ba lia̱a̱ taŋdɛ ba däk. Kä bi mëë ci kuäärä Kuoth rɔɔdɛ yay kɛ jɛ ɛ bɛ tekɛ jiɛc li̱th. Kɛ nɛy diaal in tekɛ ŋa̱th kɛ Jesus. Ba kɛ jiɛc li̱th, kä ciɛ jiɛc li̱th ba. Ɛ wa bikɛ cu cieŋ kɛ ciaŋ kɛ tëk mi do̱raar. Mi ci kɛn lia̱a̱ bɛ lɛ nyɔk mi te nyɔk kɛ ɣöö ca lia̱a̱ däk. Ɛn gua̱a̱th in dɔ̱ŋ ca kɔn cɔal thi̱n walɛ kɛ jɛn lesson in te kɔn thi̱n. Ɛ ɣöö ca kɔn cɔl ɛn ɣöö jalnɛ a lap ji̱ cieŋ ro̱o̱ nhial. Ti ji̱ tɔ̱ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Jɛn gua̱a̱th in ca kɔn cɔal thi̱n ɛn Kuoth Nhial poth kɔn canɛ pal. Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ. Ji̱n Kuoth mi te thi̱n kä ci kɔŋ te thi̱n. Läŋ nɛy ni ji̱ gua̱a̱ra ɛ ɣöö rɛy ruaacni tin ci ka̱m kɔ walɛ. Ŋäcnɛ jɛ gua̱a̱r ɛn ɣöö bi nɛy ret kɛ rɛy riɛkni ce̱tkɛ min ret nɛy kɛ rɛydiɛn min tämɛ. Ŋäcnɛ jɛ gua̱a̱r bä ɛn ɣöö bi nɛy wä rɛy li̱thni ce̱tkɛ min ŋun nɛy kɛ min li̱w nɛy min tämɛ. Duŋdɛ ɣöö gua̱a̱r läŋnɛ ji̱ ɛn ɣöö ɛ riet ti̱ti̱ ji̱ gua̱a̱th rɛy rɛ gua̱a̱rä kɛ ɣöö bakɔ ji̱ nɛn kä bakɔ ji̱ ŋa̱c rɛy cucäda rɛy li̱ethda. Ce̱tnikɛ mëë gua̱a̱th ɛ ci Stephen mëë cɛ thia̱k ɛ lia̱a̱ gua̱a̱r bok kɛ jɛ. Ci ji̱ nɛn kä jɛ li̱w kɛ tɛth lɔaac gua̱a̱ra. Mucnɛ kɛ hope ɛmɛ mi ce̱tkɛ hope nɛɛni tëë kɔn. Ɛn ɣöö gua̱a̱r bakɔ ji̱ nɛn rɛy cuc kädan ɛ ciaŋ kä bakɔ jɛ ŋa̱c gua̱a̱ra ɛn ɣöö cäŋ li̱w puɔ̱ny ɛmɛ, puɔ̱ny in ci rialikä jaathin kɛ kui̱da. Mi cäŋ cuc puɔ̱ny ɛmɛ gua̱a̱r cɛ bi cuc mëë cäŋ kɛl. Bɛ te gua̱a̱th mi bi cuɔ̱c ɛmɛ bɛ lɛ ni thuɔ̱k. Kɛ ɣöö bi nɛy wä rɛy pua̱ny in ci rialikä kɛ kui̱da. Puɔ̱ny in ci rɔ bi lɛ nyɔk kɛ ret kɛ rɛy riŋni ti ret nɛy kɛ rɛydiɛn ti walɛ. Läthni mɔ rɛy cärä da gua̱a̱r ala ŋa̱a̱th mi dee nɛy ŋäth ni jɛ ni ciaŋ. Kä ɣöö rɛy riŋni kɔ gua̱a̱r bakɔ cu nɛn ni tɛth lɔaac kɛ kui̱ kɛ min ci rialikä. Bo̱th kɔ kä bakɔ ji̱ guɔ̱ɔ̱r. Ba ŋɔaadiɛn lath nhiamdu kɛ gɔɔy kɛ ciötdu kɛ ciöt Gatdu mi la Kuäärä. Amen.